Hola amigos de YouTube, en esta ocasión les vengo a traer un consejo que tal vez pueda solucionar el problema si dices que el motor de tu refrigeradora, nevera, congeladora, como lo suelen llamar en tu país, hace mucho ruido, ¿no? Eh, Les quiero contar mi experiencia. Yo había comprado esta refrigeradora y la había conectado, la había puesto, no sabía que tenía sus rueditas, sus patitas que se ajustaban atrás. Por ejemplo, mírenlo, acá está. Esta patita se ajusta, ¿no? Yo no sabía. Entonces, ¿qué había hecho yo? Lo había puesto nivelado con este tope de madera a los dos lados. Tenía dos patitas al frente. Y por eso es que lo había inclinado mucho. Al ponerle lo había inclinado mucho la refrigeradora para atrás y eso hacía que el motor raspaba, como que se había desestabilizado y hacía un ruido que molestaba. Entonces, le quité la patita, lo ajusté la patita a 2 vueltas, como dice el manual. Ahí recién leí el manual y había disminuido bastante el ruido, ¿no? Pero aún así sentía que había mucho ruido. Entonces, Entonces volteé, ahorita he volteado y les quiero mostrar cuál es el problema. Fíjense, por ejemplo, este tope, fíjense acá, hace un ruido, pero voy a mover acá y van a ver cómo el ruido disminuye. ¿Sienten? Entonces este es el tubo que estaba un poco mal. Entonces, ¿qué he hecho? He puesto unas ligas atado a un tope de esto, de ganchito de esos de tina, y ha disminuido el ruido. Como pueden ver, no sé si se nota, miren. Entonces, sí disminuye, pero no tanto como ponerle un tope de madera. Entonces, eso es lo que voy a hacer un ratito. Y bien, amigos, como pueden ver, este es el tope que le he puesto. Está hecho de un ganchito cubierto de liga con un topecito de madera y pegado a uno de los extremos, ¿no? Entonces, observen, el ruido disminuye, ¿veo? ¿Tocan? A veces no se nota mucho por el micrófono acá, pero yo sí lo siento, que me disminuye bastante, ¿no? Bueno, y si no funciona para ustedes,